Halleluiah. Pasian thu sungah sanggam lawm le gual u le naute, tuni-in ah a thakin ah Jesu min tawh khatvei hong hopih kik ing. Topa hong hehpihna hangin ah tuni hun pha Topa in hong ngahsak in ah, ama kammalte pulak kik thei dingin thupha hong pia ahih manin ah, damna hatna hong pia Topa tungah nakpi takin ah lungdamna ko masa hang. Khai leh Topa hoihna pulak masa ni. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah, ci khawm ni leh. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. I nasepna hoih Topa ahih manin ah, Topa hoih hi ka nasepna, ci khawm leuleu ni leh. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Ka sumbawm sungah Topa hoih hi, ci leuleu ni leh. Topa hoih hi ka sumbawm sungah. Amen. Topa hoih hi ka sumbawm sungah. Amen. Topa hoih hi ka sumbawm sungah. Amen. I sumbawm sungah Topa hoihna pulaklak le hangin ah, a hoihna Topa in hong mu totosak ding hi mawk hi. Khai leh Topa hoih hi ka masuan ah, khatvei ci khawm ngeingai leuleu dih ni leh. Topa hoih hi ka masuan ah. Amen. Topa hoih hi ka masuan ah. Amen. Topa hoih hi ka masuan ah. Amen. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in ah bang pulak lai ding hiam cih leh, ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, khatvei ci khawm ngeingai ni maw. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, Jesu hangin. Halleluiah. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, Jesu hangin. Halleluiah. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, Jesu hangin. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Khatvei pulak lai ni ei. Hau zo, dam zo, leiba loh zo, hawmkhia khin zo, Jesu hangin. Khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, leiba loh zo, hawmkhia khin zo, Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, leiba loh zo, hawmkhia khin zo, Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, leiba loh zo, hawmkhia khin zo, Jesu hangin. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Upna tawh a pulak a tate tungah Topa in a thakin ah, ka mi pulakna gah Topa in a thakin thupha hong tungsak ta hen. Khat pulak lai ni ei, tua pen bang hiam cih leh, Halleluiah, sagih vei ci khawm ni leh. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni-in ah Topa kammal tu sun-in ah biakinn ah na na pulak khin ing a, ahi zongin ah tua Topa kammalte pen Pasian hong hopihna le Pasian in hong lah thute ahih manin ah, hiah YouTube ah ahi zongin ah, Facebook ah ahi zongin ah upload to leng khat le nih in zong thupha ngah lawh ding cih lunggulhna nei-in ah ka upload sawm a leh hong lem thei lo ahih manin ah, tuni-in ah Topa hong hopihna kammalte phattuamna a ngah khat le nihte a dingin deihsakna tak tawh hih lai munah khatvei a thakin a gen kik hi hang. In ah tua tawh kisai in ah, hih lai munah i gen ding kammal pen Pasian in ah hong hopihna thute ahih manin ah, tuni-in a za ngaite a dingin zong phattuamna tampi tak om ding hi ci-in ah khatvei a thakin gen nuam hang. Tua bek tham lo hi-in ah, Topa in hong gen thute pen a hun zui-a hong gen ahih manin ah, nidang ciang hih bang Topa hopihna kammal tua lian tawh kisai pen hong pai kik nawn lo ding ahih manin, khat lam panin gen leng zong mattan i tenna suak ahih manin ah, tuni-in ah khatvei a thakin ah gen nuam hang. Khai leh tuni i gen ding thu pen ahih leh dentak ciangin ah damdam in ah gen suk ni in ah, a masa in ah tu laitak leitung khua hun luanzia i et tak ciangin ah, natna satna ahi zongin, gal le sa ahi zongin ah, kim le paam ah thusia lasia tampi tak om hi. Tuate kawmkal ah a muanhuai a kip khat zong om nawn lo in ah, Topa sungah i lungdam theih kei leh lungnop nading khat mahmah zong thuthak, lungdamna thuthak, gualzawh nading thuthak, lamet neih nading thuthak khat mahmah zong om lo. Nisim i zak thute in ah lungkiat nading ahi zongin, thanem nading ahi zongin ah, guallelh nading ahi zongin, thusia lasia, lauhuai patauhnate tawh kidim hi mawk hi. Inah tulaitak bang Israel te thu khawng i zak tak cianginah American ten la Iran te mun phualpi nuclear mun pawlkhat mun thum bang kapsakin tua tungtawninah gal hih ci banginah tun pawlkhat inah a genna bangah pen hih tawh hong kizom toto inah galpi thumna khawng hong piang thei ding hi cih banginah a lauthawng a, a gen zong om hi. Tua ahih maninah tuninah leitung inah bangmah lungnopna hong pia lo mate, lungkhamna le patauhna bekbek hong pia hi. Ahi zonginah tunin Topa kammal in bang gen hiam cih leh Topa na nang le kei a dingin lungdamna tuni thuthak hong tungsak hi. Halleluiah. Tuni i gen ding kammal pen Topa kiang pana hong pai lungdamna thuthak, lungdamna thuthak Topa in nang le kei hong pia hi. Lai Siangtho sim ninah Isaiah a lian 65, a neu 17 paninah 25na ciang hinah tua sungah a vekinah sim khatin sim zo lo ding ih maninah 17na sim ni ei. Tu-in vantung thakte le leitung thak ka piangsak hi. A beisa thute kiciamteh nawn lo dinga kiphawk kha nawn lo ding hi. Tu-in vantung thakte le leitung thak ka piangsak hi. A beisa thute kiciamteh nawn lo dinga kiphawk kha nawn lo ding hi ci. Tunin i simkhiat Topa kammal Topa nah mimal kima dingin a za ngaite a dinginah Topa in a thakinah hopihna hong ngahsak henla thupha hong tungsak ta hen. Tunin Topa nah bang tawh hong hopih hiam cihleh kim le pamah bangzah takinah lauhuaina, dipkuatna le gallak salak tawh kidim himah ta se leh tunin nang le kei a dingin vantung thakte leitung thak ka piangsak hi. Halleluiah. Topa nah kha sungah vantung thak le leitung thak nang le kei a dingin hong piangsak hi. A beisa thute kiciamteh nawn lo dinga kiphawk kha nawn lo ding hi. Hih kammal pen i et tak cianginah kua kammal hiam cihleh Pasian kammal hinah Pasian in Isaiah tungtawnin a pulaksak ni tawp ni tak cianginah Pasian inah hong sep ding van thak le lei thak a bawl ding thute hinah hih a Lai Siangtho a hiah inah gensuk le hanginah a hiah Topa Jesu hong pai manah rapture te hong om dinga gimna lianpite hong om dinga tua khit tak cianginah van thak le lei thak Topa in hong bawl dinginah tua hun tak ciang ni tawp ni tak cianga dinga hong piang ding thute hi. Ahi zong tua pen physical a i muh ding a taktaka i muh ding Pasian in a na gen hinah ahi zonginah tuni in kha thu tawh kisai inah ci le hanginah kha sungah a kibual nang le kei Topa gupkhakna a ngah kamtuam pau in salan lasa in lamin diangin a om mite nang le kei a dinginah tua thupha pen tuni in kha sungah Topa in hong pia hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Topa nah tuni in vantung thakte le leitung thak nang a dingin ka bawl hi. Tuni i omna leitang inah a lui hi, a sia hi, a kisia hi mataw kum tampi a piangsa hi. Ahi zonginah eite omna leitang inah a lui himah ta se leh eite kha i omna pen vantung thak leitung thak sungah Pasian in a thak sungah eite hong omsak hi. Tua thu pen bangci daninah gen lai ding hiam cihleh hiah Paul in bang na gen hiam cihleh kote pen leitungah a teng mite hi mah ung. Ahi zonginah leitungah teng ka hi hanginah leitung lungsim tawh galdote ka hi kei uh a, galte panmun phualpite a susia zo gawp ding tuninah galvan neite ka hi uh cinah Paul in na na gen hi. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni in leitungah lungkhamna haksatna tampi tak om hi. I kim le pamah i lungkham nading, i thuzakte, i nisim nuntakna, gilkial dangtakna ahi zonginah haksatna tampi tak om hi. Himah hi, ahi zonginah leitungah i pumpi a ten hangin tuni i kha pen Pasian sungah van thak lei thak sungah Pasian in tunin nang le kei hong koih hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih man a nuai-ah a beisa thute kiciamteh nawn lo dinga, a beisa thute kiciamteh nawn lo ding hi. Na haksatna a beisa thute pen phawk kha nawn lo ding hi teh, kiphawk kha nawn lo ding hi ci. A beisa thute kiciamteh nawn lo dinga, tua khit tak cianginah kiphawk kha nawn lo ding hi ci. Sanggam lawm le gual u le naute, tunin Topa in thupha thak hong tungsak hi. A beisa a na lungkiatna, a beisa a na gentheihna, a beisa a na gilkialna khempeuh, a beisa thute, mate, na lamet beina, a beisa thute khempeuh pen kiciamteh nawn lo ding, a beisa pen Tuni in ah maimang ta, tua leitung bei, leitung a beisa a na nuntakna khempeuh pen kiciamteh nawn lo ding a, kha sungah a thak Topa in hong tungsak ding a, a tu in ah a beisa thute na phawk kha nawn kei ding hi ci. Kha Siangtho tawh kidimte pen Pasian thu sungah nuamsa in a nuntaknate uh kikhelin a leitung a nungta ahi uh zongin ah amau pen kha sungah van thak le lei thak sungah a nungtate ahih manin ah a beisa a lungkhamnate pen phawk kha nawn loin a khituite Topa nulsak in ah, a khituite Topa nulsak in ah gualzawhna kha sungah pia in lamin diangin nuamsa in bangmah beisa thute phawk kha nawn lo hi ci. Halleluiah. Topa in tuni in thuthak nang le kei a dingin van thak le lei thak hong bawlsak a, van thak le lei thak sungah eite a om ta i hi. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. In ah nidang lai in ah, i pianthak ma in ah eite leitung pen, hih leitung mah i nuntak hangin ah, ei leitung kha sungah i leitung pen bel a zing khuazing lak hi. Ahi zongin ah i pianthak tak ciangin ah leitung a i ten lai zen hangin ah i kha pen a omna pen, ama i omna pen Pasian huang sung hi ta ahih manin ah amah pen van thak sung lei thak sungah a na om hi mawk ta hi. Pasian thu sungah om hi ta ahih manin ah vangam sungah om hi ta hi. Tua mah bangin ah mi pawlkhatte in ah, a pianthak ma in ah, ka pianthak ma in ah kei tua bang ka nuntaknate haksa, khuazing lakah omin, genthei in, cimawh, bangci a lamet pei in ka om hi ci-in ah gen uh hi. A taktakin ah ama pianthak ma pen ama i kha gam pen ahih leh a mial ahih man hi. Tuni-in a thak, van thak, halleluiah. Hih mawhna tawh a dim vantung leitung tawh kisai nawn loin tuni-in a thak sungah Topa in nang le kei hong koih hi. Halleluiah. Tuni-in thuthak hong tung hi. Leitung in a sia thei hi. Leitung in ah, kisiatna tawh kidim hi. Gilkial dangtakna, lamet beina tawh kidim hi. Tulaitak i zak thu le late tampi tak om hi. Lauhuaina hi. Ahi zongin tuni-in nang le kei pen van thak sung kha sungah, lei thak sung kha sungah Topa in ah hong omsak hi. Tua ahih manin ah tua sungah lungdam ding hi hang. Halleluiah. Kamtuam pau, sanan late sa, lamin diangin i om tak ciangin van thak sung lei thak sungah Pasian gam sungah a om hi. Nuamsa in ah eite in ah ei khituite Topa in hong nulsak in ah a beisa thute kiphawk nawn lo hi. Nidang lai in ah kei ka pianthak ma in ah natna satnate thuak, lungkhamnate thuak, mite hazat thei, tun zong haza lo cihna hi loin, tun zong haksatna thuak lo cihna hi loin, ahi zongin ka pianthak ma in ah ka lungsim pen uk haksa mahmah. Ahi zongin ah tua laitakin ah lungkhamna, lamet beinate pen nan haksa sa in, ahi zongin tua bangin ah i pianthak khit tak ciangin Topa vantung gam pen eite sungah hong om ta ahih manin ah tua in eite keima lungtang sungah nopna hong guan in ah tua in thathak hong hatsak in ka nuntaknate pen, ka kha gam sungah kilamdang hi. Kha gam sungah vantung gam, gam thak. Halleluiah. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni-in Topa in nang le kei van thak sungah hong omsak hi. Halleluiah. Tua van thak sungah, tua lei thak sungah, lei thak sungah, leitung thakah damna, hatna, gualzawhna, daupaina a kimtakin om a, tua van thakte sungah thupha namkim om hi. Tulaitakin ah Paul in a gen mah bangin kote omna in ah leitung ahi zenzen hang, kote leitung mite bangin leitung lungsim tawh galdo ka hi kei uh hi. Kote galdona pen Pasian galhiam khauhte hi ci. Halleluiah. Hih leitungah i om hangin eite pen kha gam sungah van thak le lei thak sungah a omte ahih manin nakpi takin ah Topa min i phat hi. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. A neu 18na ah, keima piansaksa sungah lungdamin kipakin om tawntung un. Bang hang hiam cih leh Jerusalem khuapi lungdamna khua in bawlin a mite a lungnuam dingin ka bawl ding hi. Keima piansak sungah lungdamin kipakin om tawntung un. Kha gam Pasian hong bawlsak ta, eite piangthak ta, eite in kha tang ta, kamtuam ngah ta, Zion late sa thei, lam thei ta ahih manin tua keima bawlna hih lungdam a kipak nadinga kong bawlsak, keima piansak hih kha gam sungah na pianthakna sungah lungdamin kipakin. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Lai Siangtho i et tak ciang Piancil, Pasian in mihingte a bawlzia. Tua khit tak ciangin ah thukhamte hong pai, kamsangte hong pai. Tua khit tak ciangin ah lungdamna thubu hong lut tak ciangin ah Pasian in mihingte sep zawh loh pen aman mihing limpua in ah hong piangin Topa Jesu leitungah hong vak in ah singlamteh tungah nang le kei mawhna maisak in ah hong tan in ah gupkhakna hong pia in a sisan hong luang in ah a sisan hong bua in nang le kei in i thuak tang ding teng aman hong thuaksak in tua bangin ah eite in gupna ngahsak hi. Tua pen nakpi takin ah lungdam huai, Pasian hehpihna hi. Tua khit tak ciang lungdamna khat hong tung leuleu in ah bang hiam cih leh, hiah Sawltak a lian 2na sungah i et tak ciangin ah Pasian ni tawp ni tak ciang ka kha ka bua ding hi ci-in ah Joel te kiangah a na gen, Pasian kamsang Joel te kiangah a pulaksa kammalte pen na tungsak in ah nungzuite in ah kamtuam ngahin kha tangin ah amaute in vangliatna tawh kidim hi. Tuni sanggam lawm le gual u le naute, nang le kei in ah tua keima piansaksa sungah lungdamin kipakin om tawntung a cih mah bangin Pasian in ei a dingin step by step mate kal khat khit kal khat hong gelsak hi. Nidang lai in ah Piancil hi a, nidang lai in ah thukham sung hi a, nidang lai in ah kamsangte sung hi a, nidang lai in ah Tapa hun, Topa Jesu singlamteh tung sih hun hi a, tu hun ahih leh tun Kha Siangtho tawh hong ompihna kamtuam tawh kha sungah kibual kidiah in ah Pasian min i phat hun hong hi ta ahih manin tua bangin step by step kong bawlsak hih vanthak le leithak thuphate kong ngahsakna sungah lungdamin kipakin om tawntung un ci. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Pawlkhat in ah kamtuam ngah in ah tua a kamtuam ngah khawng uh pen mite na ko ding dai ahih manin ah zang ngam lo hi. Pawlkhatte lam nuam ahi zongin ah Pasian thu sungah lungdam mahmah napi in ah mite gensiat ding, kosiat ding hangin ah launa tawh lam ngam lo, diang ngam lo uh hi. Tuni sanggam lawm le gual u le naute, Topa in ah kong piaksa, note a ding kong bawlsaksa lungdamnate hangin lungdamin kipakin om tawntung un. Keima piansaksa sungah lungdam un. Tunin Pasian in hong piansaksa ahi na nuntakna hong koihna sungah lungdam in. I nuntakna hong koihna sungte ah lungdam ding hi hang. Halleluiah. Kamtuam pau i ngah leh lungdam ding hi hang. Lamin diangin i om theih leh lungdam ding hi hang. Halleluiah. Topa thupha ken a ngah ka hih manin nakpi takin ka lungdam hi ci-in ah tuni-in lungdam kipakin nakpi takin Topa min phat ding hi hang. A nuai-a simsuk lai le hang. Bang hang hiam cih leh Jerusalem khuapi lungdamna khua in bawlin a mite a lungnuam dingin ka bawl ding hi. Jerusalem khuapi lungdamin ka bawl ding hi. Jerusalem khuapi lungdamna khua in bawlin ah a mite a lungnuam dingin ka bawl ding hi ci. Jerusalem khua ci-in ah tunin hih lai munah na gen hi. Nang le kei pen Topa in ah Jerusalem nopna hong pia in ah Jerusalem khua hi eite sungah Topa in hong koih hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Kha i tan tak ciangin i sungah Pasian hong om a, Kha Siangtho hong om a, tua Pasian Kha Siangtho in ah Jerusalem khua nopsakna thuphate hong pia. Nang le kei pen Jerusalem bangin ah Topa in ah thupha hong pia a, tua ahih manin ah eite pen Jerusalem khua lungdamna bangin ah hong bawl in ah i sungah tua khuapi thuphate hong om in ah, Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, ထလော လင်းလော တနည်း အလင်း ရောက်လာပြီ mah tawh, Jerusalem khua aw, tho inla tang in, na khuavak hong tang zo hi. Tuni sanggam lawm le gual u le naute, nang sungah Jerusalem nopsakna om ta ahih manin ထလော လင်းလော Halleluiah. Tho inla tang in, na khuavak hong tang zo hi. Tuni na sungah Jerusalem khua nopna, Topa in ah Jerusalem nopna in ka bawl ding a, a mite lungnuam in ka bawl ding. Tuni nang sungah lungnuam in Topa in hong bawl ding hi ta hi. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Neu 19na ah, Jerusalem hangin ka lungdam ding a, ka mite hangin ka kipak ding hi. A beisa in ah Pasian langpang, Pasian langdo i hi hangin ah, tuni in Jerusalem hangin ah ka lungdam ding hi ci Pasian in. Tuni in Jerusalem ahi nang hangin ah Pasian lungdam ding a, a mite hangin ah lungdam in kipak ding hi ci. Tuni in nang hangin ah Pasian lungdam in kipak ding hi. Bang hang? A beisa in ah Pasian langpang hi mah taleh, tu in Pasian min phatin nang Pasian na hih theih zah tawp in ah, mite phattuam nading, khamangthang a ding ahi zongin ah, Pasian nasep nading ahi zongin ah, na kipiakkhiatnate hangin ah Pasian minthang ding ahih manin, Pasian pen lungdam in ah kipakin, nang hangin ah Pasian pen lungdam ngiat ding hi ta hi. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni in eite hangin Topa lungdam ta hen. Tuni eite sungah Topa nopna hong tung ta hen. Tunin nang le kei sungah Topa thupha hong tung henla, eite hangin ah Pasian lungdamin kipakin ah tuni leitungah i pianna in ah man nei ngiat ta hen. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Hiah simsuk lai le hang, tua khua sungah kahna le cimawhin kikona om nawn lo ding hi ci. Amen. Tua khua sungah kahna le cimawhin kikona om nawn lo ding hi ci. Kahna i cih tak ciangin ah lungkham a kahna, genthei a kahna, haksa sa a kahna, lungkia a kahna, guallelhna tawh kisai hi. Cimawhin kikona cih tak ciangin ah zawng, cimawh, na le sa tawh kidim, guallel, ci-in ah siatna tawh kidim hi. Ahi zongin ah hih lai munah Jerusalem hangin ka lungdam ding a, ka mite hang ka kipak ding hi a cih khit tak ciangin tua khua sungah kahna le cimawhin kikona om nawn lo ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Sanggam lawm le gual u le naute, Jerusalem ahi nang hangin Topa hong kipak ding a, nang hangin Topa hong lungdam ding hi. Bang hang? Topa Kha Siangtho nang sungah hong tung ding a, tua Kha Siangtho in ah Topa hong phat theisak ding a, kha tawh biakna, kamtom tawh biakna, sananla tawh biakna, Topa lungkim banga biaknate hong pia theisak ding a, tua bek tham loin ah tua khua sungah kahna le cimawhin kikona om nawn lo ding hi ci. Na nuntakna ah na khituite Topa in hong nulsak ta ding hi. Halleluiah. A beisa sungah eite lungkia, thanem, lametbei, i ngimnate tangtung lo, mataw i geelnate tangtung lo, i lunggulhnate tangtung lo hi thei ding hi. I mailam nuntak nading zong ngim zo lo, geel zo lo, lametbei in om hi ding hi a. Tua khit tak ciangin ah bangci ding hiam aw, haksatna tawh kidim, natna satna tawh kidim, i zongsatna hoih lote zong phiat zo lo. Ahih kei leh kei bangci bangin a mailam a nungta ding kei hiam ci-in ah ngaihsun zo lo hi ding hi a. Kahna tawh kidim hi ding hi a. Mite ban kisa lo, lungkia, zawng kisa, sum le pai nei kisa lo, mite simmawh, mite kosiat a thuak kisa hi ding hi a. Ahi zongin ah Topa kammal in tua khua sungah a cih tak ciang nangma sung tektek ah, halleluiah, eima sung tektek ah, halleluiah, ei innkuan sungah, ei tawh kisai i kha gam sungah hi pah hi ve. Tunin Jerusalem khuapi a cih ciangin na kha gam hi pah hi. Tua ahih manin ah tunin nangma pumpi sungah kahna, nangma kha gam sungah kahna, na innkuan sungah kahnate om nawn lo ding a cih tak ciangin khitui khempeuh Topa in hong nulsak ding hi. Topa in na gal khempeuh hong dopih ding hi. Topa in na haksatna khempeuh hong zawhpih ding hi cihna hi. Tua khit tak ciangin cimawhin kikona om nawn lo ding. Na nuntakna pen kilamdang ding, cimawhin kikona om nawn lo ding. Thumna om nawn lo ding, tauna om nawn lo ding, hehpihhuai mite nungsak ding ut mana, kam, a tuamtuam hih ngawingawinate om nawn lo dingin ah, kipak a Topa tungah lungdam ko a, mate, thupha ngahna kammalte tuni-in ah hong gingta ding hi ci. Halleluiah. Jesu gumpa hun paisan khit ciang, kha i tan khit ciangin i nuntaknate kikhel in ah, Topa Jesu pen mual tungah kahto tak ciangin ah, ama pumpi pen kha tawh kikhel to in ah, tua lai munah nungzuite in na na mun Peter in ah, nang a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, Moses a ding buk khat lam ni ci-in ah gen hi. Tuni-in i nuntaknate pen kikhel toto ding hi mawk ahi ve. Topa in ah kikhel toto ding, kahna, thumna, tauna, natna, satnate khempeuh pan a Topa in hong gumkhia nuam, hong honkhia nuam ahih manin ah, tua Jerusalem sungah ka lungdam ding a, nang sungah ka lungdam ding a, nang sungah lungdamna, kipakna om in, kahnate om nawn lo in, cimawh in kikonate om nawn lo ding hi ci. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Topa in tua thupha nang le na innkuan sungah hong tungsak ta hen. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni-in i nuntaknate sungah Topa hong khelna, Topa in ah a lamdang taka hong khelna pen nakpi takin thupi hi. Tuni-in tua thuphate na sungah hong tung ta hen. A beisa kum tampi sungah kei zong ka pianthak ma-in ah ka lungsim sungah dahna, kahna, lametbeina tampi tak om hi. Cimawh in thumna, tauna tampi tak om hi. Ahi zong tun bel om kei cihna hi loin, ahi zongin tun i pianthak khit tak ciang, Topa Kha Siangtho hong lawn khit tak ciangin ah, tuate sungah Topa in ah kahnate hong omsak nawn loin ah, lung i kahna hong om a le zong lungdam lua a kahna, halleluiah. Topa in kei hong it lungdam lua ing, Topa thupha nong piak lungdam lua ing, kei le ka innkuanpihte bang hi lel ka hiam, mate, Topa nong ompihnate lamdang lua ci-in, Topa tungah lungdam luatna hanga kahna bek hong om in, Tua lo nasa kah ngaungauna cihte hong om nawn lo in, awlmawh in zong bangmah kinei nawn lo in ah Topa thu sungah kilungdam thei ta ahih manin nuam kisa in, mite a khantoh hang en nading zong i lungsim ah om lo in, mite bangzah takin minthang mah taleh zong hazat cih zong om lo in, ei le ei ah ki-om in ah bangci ding hiam aw, Topa nopna in ah hong kalsuanpih ngiat hi. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin sanggam lawm le gual u le naute, note sungah kahna le cihmawh in kikona om nawn lo ding hi, Topa kammal in ci ahih manin, tunin tua thuphate nang le na innkuan sungah hitaleh, tunin a za ngaite tungah Topa na thakin hong tungsak ngiat ta hen. A neu 20na, naupangte ngeksih om lo ding a, sauvei pipi kinungta ding hi. Kum 100 bek a nungtate a khansih in kingaihsun ding a, kum 100 cing loin a site keima gimpiakna lim hi ding hi. A neu 20na sung i et tak ciangin Pasian thupha sang i cihte pen amah bek hi lo in ah a tate dong nangawn a dingin Pasian in thupha pia hi. Hih lai munah nang a bek hi loin nang sung bekah lungdam kipakna omin, gualzawhna om ding cih bek hi loin ah, kahnate kiza lo ding, cimawhna kikonate om nawn lo ding cih ciang bek hi loin, na tate, na suan na khakte, na naupangte a ngeksih om lo ding hi ci. Sauvei pipi kinungta ding hi ci. Tunin a tua thupha, tunin innkuan sungah hong tung ta hen. I tanote khansauna Topan thupha hong pia ta hen. Tunin khansaunate pen Topa thupha hi. Hiah, tulaitak bang ci lehang, leitung sia in ah, natna satna tampi tak om in ah, galak salak ah, mataw nau, khangno tampi takte ahi zongin ah, tulaitak bang i Kawlgam ah ei i meltheih u le naute sung i khua i tui ah zong ci mai ni in ah, gam le nam a dingin kum tawm nono in ah a nuntaknate pia in ah, kei bang pammaih sa mahmah in ah, tua bek hi loin natna satna hang ahi zongin ah, galak salak hang ahi zongin ah, leitungah natna satna ahi zong, galvai hang ahi zongin ah, a si mi tampi tak om in, tua lakah zong naungek, naupang, khangno, khanglai tampi tak kiom hi. Tuni Topa kammal in thupha ngahte in ah, a nuntakna uah Topa thupha sang ding a, naupangte ngeksih om lo ding hi ci. Nausia om lo ding, ngeksih om lo ding, sauvei pipi kinungta ding hi ci. Kum 100 bek a nungtate a khansin kingaihsun ding a, kum 100 cing loin a site pen keima gimpiakna lim hi ding hi ci. Kum 100 tan a nungtate pen a khansih in kingaihsun ding hi ci. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni eite i khangah tua khansihna gu le vangliatnate Jesu min tawh i hawlkhia hi. Tuni i suan le khak sungah i tate tungah tua khansihna kum cing lo a sihnate beimang ta hen. Halleluiah. Kum 120 thupha i la ngiat. Hih lai munah kum 100 ciang a nungtate tua mate hih lai munah bang na ciamciam. Kum 100 cing loin a site pen keima gimpiakna lim ci mawk ahih manin kum 100 tan a kheng dingin ah kum 120 thupha Jesu min tawh i la hi. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Mi pawlkhatte in ah kei kum 100 nungta nuam keng, kum 120 nungta nuam keng a ci om hi. Pawlkhatte thu i dot tak ciang bang hang nungta nuam lo na hiam cih leh kei kum 100 nungta leng mate mite in ah hong, bangci ding hiam, hong kep, mote khawngin hong kep ding, baih lo ding hi. Mite kep khoih ding a om ding hi a ci om in. Pawlkhatte leuleu tak ciangin ah tek le mo kivai a kibuaina tampi om ahih manin ah ka mote kihta eng a ci om in ah. Pawlkhatte leuleu tak ciangin ah, tua tantan tan bel baih kei, mitmang, bangci ding mah, mit khawng mang in ah hileh kei a ding nuntakna haksa hi a ci om hi. Sanggam lawm le gual u le naute, Topa thupha ngah i cihte pen thatang hat lai mah in Topa in thupha pia a, amaute pen zawngkhalsak lo in Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh amaute gah lai tek na, amaute teng mahmah napi in gah lailai hi ci. Topa in ah gah lailai sak hi, hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah khansauna thuphate pen nial lo ding, la ding hi hang. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Khansauna i cih pen Topa thupha. Israel-te pen Egypt panin ah a kalsuan khiat uh tak ciangin ah Pasian in ah lam ol mahmah khat ah tonpih in ah paipih ziau le a tung ziau thei uh hi napi in ah, amah kum tampi, kum 40 val sung bang a paisakna a hang pen lam tawntungah Pasian i hoihna, Pasian na lamdang sepna, Pasian kua hiam cih teltaka kutuih mataw amau experience nei ngiat a Pasian na lamdang sepnate mu a kalsuan theih nading uh a deihna hi. Pasian vangliatna mu in ah, a San Tuipite kanin, Jordan gunte kanin ah, tua khit tak ciang manna ante ne in, vamimsate ne in tua bangin ah Pasian nasepnate a muhmuh ding a deihna hi. Tuni nang le kei Topa in ah kum tampi tak nungta in tua i nuntak sung khempeuh pen Israel-te i khualzin mah bangin ah nisim naisim in ah na lamdang a mu dingin Topa in nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni in ah Jacob pen aman a ta Joseph a mu nawn lo dinga kilamen hi mah napi in ah tua Joseph mu bek tham lo in ah a tute dong mu hi. Tuni in khang kum tampi nungta in ah tuni in ah i tu i ta i suan le khakte a mu ngiat dingin ah Pasian na lamdang sepna tampi tak a mu dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni sanggam lawm le gual u le naute, nungzuite kiang Topa Jesu in ah Johan a lian 15na sung bang na gen hiam cih leh, note tawh a kipat cilin om ka hih manin note in keima sepna lamdangte na mu ding uh hi, na lamdangte na mu ding uh hi ci. Tuni in Topa in i nuntakna sungah a nungta miaimiai dinga eite hong deih lo hi. Ama nasepna, vangliatna, miraculous signs, maw tawh miracle tawh a nungta ngiat dingin Topa in hong deih hi. Mi pawlkhatte in ah kei sawtvei nungta leng haksatna tampi thuak ding, gentheihna thuak ding. Amau a lungsim sung uah gentheihna mah ngaihsun pah, zawnna mah ngaihsun pah hi. Eite midangte tawh i kilamdanna pen a dang hi lo in ah, Topa, I am here, hong zang in. Topa, na lamdang tampi mu nuam ing. Nangma na sem nuam lai ing. Topa, nangma hoihna banbanin mu nuam ing. Ka sep ding tam lua hi, ka hun hawm thawh lua ing. Topa, hong zang in ci. Tuni in ah sawtvei pitak eite kinungta nuam hi. Halleluiah. Pawlkhatte in ah Pasian thu a don lote leuleu tak ciangin ah, leitung nuntak cimtak ing. Amau pen haksatna, amau angsung ding bek, leitung thu bek tawh buai ahih manin ah leitung nuamsa lo. Ahi zong eite in ah i nuntak tomno sungin Topa adingin bang sem thei ding, Topa adingin bang hih thei ding, mi bangzah in ah phattuamna bawl, phattuamna ngah thei ding cih i lungsim sungah nei manin ah Topa nasepna nong bawlna, na lamdang nong bawlnate kei adingin ah Topa tawm lua lai. Topa ka kum hong khan in, kum 100 le kum 20 hong nungtasak in, khang tampi, aw Topa Pasian, nangma nasepna lamdangte a kigengen dingin ah hong nungtasak in, na vangliatna hong pia in ci-in ah tuni in ah eite in sawtvei pipi nuntak nopna thuphate la ngiat ding hi hang. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. A nuai-ah tuaksuk lai ni in ah, a neu 21na sungah, amaute in inn lam ding uh a, a sungah teng ding uh hi. Amaute in lenggui lo bawl ding uh a, a gah ne ding uh hi. A neu 22na, amaute in inn lam ding uh a, tua inn ah midang teng ci om lo ding hi. Amaute in lenggui suan in a dang khat in ne ci om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh keima mite nuntak hun pen singkung khat nuntak tan bang sawt ding a, keima teel mite in amau khut tawh a sepsa nate lungdamin ne suak ding uh hi. Hih lai munah bang kimu hiam cih leh khut a sep thaman ne ding cihna hi. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni-in i sep thaman Topa in hong nesak ngiat ta hen. Israel-te pen, amau pen Pasian thu a zuih loh tak ciangin Pasian in ah a galte thatsak in ah, Babylon-te hong pai in ah kaikhia in, salin man in ah, Greek-te hong pai in ah salin man in, tua lai munah Nebuchadnezzar-te khawng in ah, Daniel-te khawng man in ah, amau zong mundang gamdang ah refugee bang in ah va om in ah, Pasian maipha na zong ahih manin ah Pasian in kumpite nuai-ah zalian in na na koih hi. I gen noppi pen in ah Pasian in ah ama thu a mang lote pen, amau sepsa pen midang tungah pia hi ci. Lai Siangtho Thuhilhsia a lian 2 a neu 25na, 26na, tuate gel i simsuk tak ciangin Topa in ah ama a lungdamsakte tungah migilote sepsa teng piaksak hi ci. Tuni in ah i nuntakna sungah i khut a i sep thaman i nekkhakna pen Topa thupha hi. I lamsa inn sungah teng, tua khit tak ciangin ah i suansa lenggahte ne kik. Tuni in ah Topa in ah i suan, i tuh khaicite a ne dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sungah lungkia loin i sep nak leh a hun a cin ciang thaman i ngah ding hi. Tuni in hih bangin ah Topa kammal i pulaknate zong Topan thaman hong pia ding hi mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangin ah i sep thamante Topan a nei dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. I khut a sep gah thamante Topan hong nesak ta hen. Tunin mi huh i panpihna thamante Topan hong nesak ta hen. Tunin i khut tungah Topan vangliatna hong pia ta hen. Tunin i khut tungah vangliatna hong pia henla, cina damsak theihna, mite a dingin ah na lamdang bawl theihna, halleluiah, mite nuntakna kilamdansakna, mizawngte huhzawhna, panpihzawhna Topan ah tunin sep thaman Topan hong ngahsak ngiat ta hen. Halleluiah. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni in i sepna khempeuh ah lawhcing hi lehangin ah Topan hong ompih hileh i sepna khempeuh lawhcingin nuamsa ding hi hang. Mi tampi in phattuamna ngah ding hi. Tunin eimah man zong nuntakna Topa thupha tampi ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah hih lai munah ama khut tawh a sepnate lungdamin nesak ding hi. Tua pen kuate? Topa thu sungah nuam a sa, Topa Kha Siangtho tawh kidimte ahih manin tua thupha nang le kei tungah hong tung ta hen ci-in ah Jesu min tawh i pulak hi. A neu 23na ah, amaute in a mawkna in na sem lo ding uh a, lungkham nadingin ta nei lo ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute pen Topa thupha piak suan le khakte hi ding uh a, amau tate amaute tawh nungta khawm ding uh hi. Hih lai munah amaute in a mawkna in na sem lo ding uh hi. Dena i gen mah tawh kibang, i nuntaknate sungah a mawkna i sep tampi tak om ahi ve maw? I bangci ding hiam aw, i tangtun loh dingpi, i hun i beisakna tampi tak om ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in na sem leh, Pasian in na sem leh i nuntakna sungah a mawkna khat zong om lo hi. Halleluiah. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Nidangin ah Delhi a ka om lai un ah ka gensa om mah bangin ah, Delhi a ka om lai un ah Manglai computer-te kisinin khatvei, Manglai computer-te ka sinpih khat, ni sa mahmah ahih manin ah kei zong lampi ah sep ding tawh hong pai o lawm, hong ten ning ei ci-in ah ka sapa le amah zong pai in ah hong ten in ah, tua bang ka ten tak ciang aman zong na mangngilh vet lo ahih manin ah, US a tun khit tak ciang khatvei phone set in ah, Sia Parpi aw, bangbang ahi zongin ah tuni in ah nang nidang lai in ah, ni sa mahmah kawmkal ah sep ding tawh nong ten khak ka lungdamna in ah, lahna in ah, na khuite hong zuaksak ning, khuiza hong zuaksak ning ci-in ah, aman a zuak mah hiam, a sumang pia hiam thei lo, tua bang hi. Tunin i sepna khat peuhpeuh ah Topa nong ompih leh i sepna pen mawkna lo hi. Halleluiah. Tunin mi khat i huh kiukiauna pen Topan thupha hong piak ding kisam hi. I hun khempeuh Topan thupha hong piak ding kisam hi. I kalsuanna khempeuh Topan thupha hong piak ding kisam hi. I company kuanna khempeuh, i nasepna khempeuh, i kammal khat a gingkhia nangawn Topan ah thupha hong piak ding kisam hi. A mawkna a suah loh ding kisam hi. Sai khat ah ka pai a leh Delhi ah, tua lai munah saingakpa pen ei mite hi in ah, aman hong deihsak ahih manin ah, antang a li ka bak in ah aman hong pia in ah, hih antang pai uh, ka pute muh loh kal hong pia ning ei, hong ci in ah hong pia hi. Aman zong thei ngei hi lo hi. Ahi zongin ah Pasian maipha in hong tonpih ahih manin ah, tua lai munah aman tua i va painate a mawkna suak lo hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah meh lei in pai in ah khatpa tawh kituak in ah, hei, ken man meh a beiteng siksak ning ei. I kalsuanna khempeuh ah tua bangin Topa nong ompih tak ciangin teci pan nading om hi. Topa Jesu in a nungzuite kiangah, note tawh a kipat cilin om ka hih manin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in Zolai ah na gen a. Ahi zong Kawlpau bang na ci hiam cih leh, ten deuh di teci khan ciah lei mi, note in keima teci pang ding hi uh teh ci ngiat hi. Halleluiah. Tuni sanggam lawm le gual u le naute, i nasepnate mawkna lo ding Topan ci hi. Halleluiah. Tuni i kammal, zan i lup tak ciang ahi zongin, zing i thawh tak ciang ahi zongin, i kalsuanna, i hawhna, i ciahna, i nuntakna, minute khat, second khat nangawn zong mawkna suak vet kei in ah, gah gah le pen tuni in ah i nuntakna gualzawh loh a phamawh hi mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah kampaunate Topa in ah a mawkna suaksak kei ta hen. Lai Siangtho sungah Pasian i kammalte pen, a genkhiat thute pen khat zong a hawmpi in ciah kik lo hi ci. Nuntakna nei hi ci. Pasian in ah Piancilna sungah thu a gen ciangin khuavak om hen, khuavak om in ah, tua khit tak ciangin ah khuavak kikhen hen, khuavak kikhen in ah singkungte piang hen. Tua bangin a gen, a gen tak ciang na khempeuh piang. A kammal tawh Pasian na sem hi. Tuni i kampaunate, i hunte, i nuntaknate, i sep i bawlnate pen a mawkna suak ngiat lo dingin nuntakna a nei, man a nei ngiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tuni kammal hoih, kammal pha, mite phattuam nading, ei innkuan sung phattuam nading, Pasian minthan nadingin kamkhum awnem nuntakna nei kammalte zang thei dingin zong Topan mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tuni Topan i kamah, i khutah, i nuntaknate ah vangliatnate Topan hong koih ta hen. Jesu min tawh thupha i la hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin a nuai-ah bang gen hiam cih leh, amaute na lungkham nadingin ta nei lo ding hi ci. Tuni i tate i lungkhamna a suah loh nading Topa thupha piak kisam hi. Halleluiah. A nuai-ah simsuk lai leh, amaute pen Topa thupha piak suan le khakte hi ding uh a, amau tate amaute tawh nungta khawm ding uh hi. Tuna thumang lo naupang khawng ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah a sia deuh naupang khawng i, ahih kei leh mi khat peuhpeuh i muh tak ciang a nu le pa kua hiam kici hi. Tuni ei tate pen Topan thupha hong pia ding a, ni khat ni tak ciangin i kisak theihpih, i kisialhpih mite lakah Topa hoihna teci i panpih hong suak ngiat ta hen. Halleluiah. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Inah, nidang lai inah, Sia Do Khup sermon zaknop ka sak mahmah khat om inah, tua pen bang hiam cih leh Topan deih hi cih thu hi inah, a zakha ngaikha zong tampi tak kiom ding a, tua lai munah Sia Do Khup na gen tak ciangin ah, Topa Jesu in a nungzuite la a la dingin a sawl inah, amau zong va paipai inah, la a va lak uh tak ciang la nei pan ah, "Hei, no bang hangah sut nei uam, la sut nei uam?" Topan deih hi. Tak ciangin ah, amau kai inah, "Bang hangah sute a sum hong pia khin maw?" a ci tak ciangin, "Topan deih hi." A tawpkhakna a lawmten a dang mahmah gen lo, "Topan deih hi," ci ahih man, a inntek pan zong a cih nang thei lo inah, pa mai sa luai tak ciang, "Pa mai liang mah site maw, la la la," ci inah, tua tawh a la pen mangpha khak hi ci ve. Tua khit tak ciangin ah, Topa Jesu pen gualzo in la tungah hong tuang, Jerusalem hong lut tak ciang mite in ah a puan khawng phah, sawl khawng phah, tua bangin ah nisu khawng a phah tak ciangin ah, a la neipa zong kiphasak pian in ah gal panin ah gal et in ah, tua khit tak ciang mi in ah, hua la a neipa, a tuanna la neipa hampha si cih khawng in ah a kigen tak ciang aman, "Ko vai ve," na na ci. Sia Do Khup in ah tua thu a gen za ngei kai ve. Tua hi inah, i gen noppi pen a bang hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin ah, amaute pen thupha ka piak suan le khakte hi kici ding hi. Tua ahih manin ah i tate hih kua nu le pa hiam, kua tate hiam ci inah mite in hong kan ding hi. Tua ahih manin tua hun tak ciangin ah eite tate pen mite lakah kei ta hi ve, Pasian hong piak ta hi ve ci inah Topa in ah i pulak ngam dingin ah Topa in tuni in nang le kei thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tuni in ah hih van thak le lei thak sung a cih tak ciang kha sungah kibual a, Topa thu sungah nuam a sa te i tate pen tua bangin ah mite lakah muan le suan omin suak in ah amaute pen amaute tawh nungta khawm ding hi ci. A tate pen amaute tawh nungta khawm ding hi ci. Tuni mi tampi tak a diakin ah USA bangah pen nu le pa a nusia tampi tak om ei. Tua khit tak ciang tate tawh kikhen tampi tak om ei. Zite le tate kikhen, zite le pasal kikhen a tate langhawm mi tampi tak om hi. Tuni hih lai munah a tate tawh nungta khawm ding hi. Halleluiah. Tuni tua thupha nang le kei tungah hong tung ta hen. I tate tawh nungta khawm in lawmta bangin kiho in ah thupha sang khawm ding Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le a tawpna lamah hi suksak ni in ah a nuai a 24 na, amaute in hong sap ma-in ken ka dawng ding a, amaute in thu a gen laitakin ken ka za ding hi. Tuni in eite in a thu ngen khat veivei ciang i thungetna Topa in za lo hiam, i thu gengente Topa in thei lo hiam ci i cih hun tampi tak om hi. Ahi zongin ah hih lai munah bang ci hiam cih leh van thak le lei thak thupha a ngahte sungah tua thuphate hong tung ding a, amaute in ah a sap ma-in ah ken ka dawng ding hi. Cihnopna Topa in ah a hopih ding hi ta zen ahi ve. Topa hopihna kammal tawh amaute nungta ding, thusuak tawh nungta ding. Tulaitak in ah mi tampi takin a san zawh lo, thusuak tawh nungta ding ta hi ve. Amaute in hong sap ma-in ken ka dawng ta ding hi ci. Halleluiah. Ken ka gen ding, a nuntak zia ding lam ka lak ding hi. Lai Siangtho sungah Topa lakna, lamlahna a ngah mite pen thupha ngahte hi ci. Tuni sanggam lawm le gual u le naute, Jerusalem khuathak, vantung khuathak thupha a ngah kha tawh kidiah mite pen Topa hopihna awte za ding a, amaute na hopih man Topa in ah amaute dawng ding a, a thu a gen laitakin ah, thu a kikup laitak nangawnin Pasian in za ding hi ci. Topa in minthanna pahtawina tang ta in. Nidang lai-in ah Tedim ah ka om laitak un ah biakpiakna ka neih uh tak ciangin Topa Kha Siangtho hong ompih ahih manin kikhop ka man uh tak ciangin tua lai munah ko thu khawng, thucin thutang khawng kikum thei in ah Pasian in ah tua bang na na deih loin ka nu tungtawnin ah kikhop khit tak ciangin biakinn sungah thucin thutang gen lo ding. Bang hang hiam cih leh hih pen biakinn siangtho hi ci-in ah Tua bang a gen tak ciang ko zong gen ngam lo hi ung. Tua in bang lak hiam cih leh Pasian in i thugente za cihna hi mawk hi. Halleluiah. Khat veivei tak ciangin i thugente Topan a za dingin i tuat loh hun tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuni kha tawh kidimte pen Pasian in ah a thugente za hi. I kikonate za, i khasiatnate za hi, i vangikte Topan hong thei hi. Tua ahih manin ah James sungah bang na ci hiam cih leh, cast your burden, mata, na vangikte pen amah ap un, aman hong puaksak ding hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i haksatnate Topa gen pulak le hang aman za hi mawk hi. Tuni in hih lai munah amaute in hong sap man ken ka dawng ding a, amaute in thu a gen laitak ka za ding hi. Tua ahih manin ah i kammalte hoihtakin a kidawm ding hi hang. Topan i kammalte za hi. Topa zak kammalte pulak ding hi hang. Jesu min tawh ka hau hi i cih tak ciang ama kammal tawh hauhna a la a tipiu i hih manin ah Pasian in dawng hi. Jesu min tawh thupha ka la hi. Jesu min tawh ka gualzo hi. Kei a gualzo ding pa ka hi i cih tak ciangin ah Pasian i upna tawh a pulak i hih manin aman a ti na na piu hi. Thu i nget zawh loh hangin ah upna tawh i pulakna tungtawn Pasian na sem hi. Topan minthanna tang ta hen. A nuai 25na simsuk lai ni in ah, tua khit tak ciangin ah tuni i gen ding kammalte tua zah tawh khawl hi phot ni in. A nuai 25na, keivom le tuuno in an ne khawm ding a, humpinelka in bawngtal bangin buhkung ne ding hi. Hih lai munah keivom le tuuno pen a kingai het lo hi napi in ah an ne khawm ding cih tak ciang kilemna a gen hi. Tunin Topa Kha Siangtho vanthak le leithak sungah, tua vanthak le leithak thuphate i ngah a, Kha Siangtho thupha i ngah naknak a le innkuan sungah kilemna, eima pumpi sungah kilemna, lawm le gual tawh kilemna, kilemna thuphate hong tung ding hi ci. A nuai-ah leivui pen gulpi an hi ta ding a, mite hong tu nawn lo ding hi ci. Keima mual siangtho tungtengah amaute kiliamsak lo ding a, kisusia lo ding hi, Topa in ci ci. Leivui pen gulpi an hi ta ding hi ci. Cihnopna ah Satan in nang hong su nawn lo ding hi ci. I mang sung khawngah gul in ah hong nawngkaisak thei. Vot in hong nawngkaisak thei. Kei bang pen ka mang sung khawngah gul khawng in hong nawngkaisak thei. Vot khawng, tua dan in ah, vot bang in ah hong peh tak ciangin ah, si khawng dawn tak ciangin ah, tua lai munah ka ci nuam lo in ah, tua pen bang hiam cih leh Satan in ah na hong sem hi gige hi. Tuni in kha tawh kidimte, vanthak leithak thupha ngahte, kha sungah a bualte pen tuni in tua kha nin pen bangmah nawngkaisak thei lo ding hi. A innkuan sung uah kha nin in na sem thei lo ding a, kilemna om ding. A innkuan sung uah, sumbawm sungah a nuntakna Topa na lamdang sepnate mu ding a, thupha ngah ding hi. Halleluiah. Tuni i nuntakna sungah kha nin in hong susia thei kei ta hen. Mang sungah hong nawngkaisak thei kei ta hen. I sumbawm sungah hong nawngkaisak thei kei ta hen. Zatui zaha lei nadingah i sum a zang dingah hong bawlbawl dawimangpa nasepna vangliatna, gul le vangliatna khempeuh Jesu min tawh i nial ngiat hi. Tuni sanggam lawm le gual u le naute, dawimangpa in ah Satan in nang le kei eite hong guallelsak nuam. Tuate khempeuh Jesu min tawh i nial ngiat hi. A nuai-ah keima mual siangtho tungtengah amaute kiliamsak lo ding a, kisusia lo ding. Tuni Jerusalem nopsakna a ngah kha sungah kibawl nang le kei tuni in ah tua i nuntakna sungah bangmah in hong susia thei lo ding hi ci. Bang hang? Pasian in khuan pia lo ding hi ci. Hih lai munah bang na ci hiam cih leh amaute kiliamsak lo ding a, kisusia lo ding hi. Tuni kim le paam ah mite in hong nawngkaisak nuam, Satan in hong nawngkaisak nuam hi mai thei ding. Ahi zongin tuni bangmah in ah eite nuntakna hong susia thei lo ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Sanggam lawm le gual u le naute, tuni in hih vanthak le leithak thu i gen tak ciang mi tampi takte in ah hih pen hun tawpna tawh kisai hi in, bang hang tu tawh kisai a gen dihdih hiam, tu laitak tawh kisai lo hi a ci zong tampi tak om ding hi. Hi lo hi. Joel in thu a genna bang na gen hiam cih leh, ni tawp ni tak ciang ka kha ka bua ding a ci in ah, tua ni tawp ni pen Sawltak a lian nihna hong tung in ah, Sawltak a lian nihna Jew te in ah tua kha na na tang in ah, tua ciang Samaria te, Gentile te in ah tangto in ah Sawltak sungah tua Kha Siangtho thuphate kizel hi. Ni tawp ni ciang a kipia pen tung ta in ah, a taktak in ci leng tun ni tawp ni hi ta hi. Jew te, Israel te in ah amau Honpa Messiah a san nai loh manin ah, tu laitakin a hehpihna sungah ki-om a, tua lai a san nai loh manin ah leitung hong bei nai lo hi a, a san nai loh manin ah na khempeuh hih ci bangin ah hong pai hi phot a, ahi zongin ah tuni in tua van thak le lei thak pen ni tawp ni ciang physical a i muh ding ahi mah bangin ah kha sungah tun nang le kei a dingin zong Pasian in hong pia hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Jew-te, hiah Israel ten a na ngah zawh loh pen Gentile hon khat in tun pen amah tua kha thuphate tampi tak ngah ta hi. Ni tawp ni tak ciangin ah Israel ten hong haza ding a, tua pan amaute hong kikhel ding hi ci-in Lai Siangtho in na na gen hi. Hong kikhel dingin ah tua tak ciangin Topa Jesu in amaute hon ding a, leitung bei dingin ah tua lai munah van thak le lei thak physical takin kimu ding hi. Tuni in a taktak physical takin i muh nai lo hangin kha sungah eite leitungah i nuntak hangin eite omna mun pen van thak le lei thak sung hi. Eite omna mun pen kha gam sung hi. Pasian thu sung hi. Halleluiah. Tuni in tua kha sungah daihna om a, bitna om hi. Tuni a za ngai mimal kim Topa in ah hih van thak le lei thak kha thuphate hong tungsak ta hen. Paul in bang na gen hiam cih leh eite in ah a sia thei lo leitung a zong i hi hi ci. Tuni in Jerusalem te, Jerusalem khuapi kido in ah kim le pam ah Israel te buai in, tu-in ah galpi thumna hong tung ding cih bangzah dongin mite in lipkhap in buai mah ta leh tuni in eite kha sungah i omna pen van thak le lei thak sungah ahih manin ah hih leitung a sia zong eite pen bitna sungah om ahih manin, kha sungah om ahih manin ah Pasian vangliatna in hong kem ding a thupha hong pia ding hi. Tuni a za ngai mimal kim Topan thupha hong pia in ah nang le kei a dingin thuthak, lungdamna thuthak hong tung hi. Tua thuthak in ah van thak le lei thak sungah na khempeuh a thak Topan hong tungsak hi. Sum le pai kicinna, damna, hatna, nopna thupha nang le na innkuan sungah tuni in tua van thak le lei thak thuphate hong tung ta in cin Jesu min tawh thupha kipia in ah tuni i hunte tua zah tawh a khawlbawl hi ni in ah mailam ah video hih ci bangin ah Topa kammal pulak nai zongin ah i gen khat peuhpeuh om tak ciangin ah thang pia ciat un cin ah lungdam ko kawmin ah tua teng pulak hing. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Amen.